I naite zong cingta hi mate, i vekpi in ah dingto masa photphot dih nei guai. Tuni pen kong et ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim mel mahmah uh te mi bang tam zihziah zawze. Mi khat ciangin ah nih ta bangin mu ing. Amen. Tuni pen suakta takin ah mate, siate bang, sia bang nih bang nei cia mate, ei zong i aw nih tawh a pai suak ahi zong a thenna ahi zong i zuih theih bangbang tawh zui ngeingai ni maw. Ina tua ina, kipan nadingin ah, ken thu ngetna nei ning. Ina hehpihna siangthona tawh kidim kong biak uh Topa Pasian aw, Topa nangman tuni a Topa kal khat khit kal khat nong cing nong kem a, Topa tuna Topa nangman i pi siangthote Topa kote in Topa ka hih theih bangmah un Topa nangman bia ding ka hih manun nangman kote lungsim siangthote lungsim namtuite hong dawn tuah inla Topa tuna Topa mailam ah zong Topa kote in nangma lamah kong kipiakkhiat zawh semsem theih nading uh leh nangma tungah Topa kote in ka aw neihte uh ka khutte uh sit loin Topa nangma kong biak theih nading un nangman nong piak ahih manin nangma tungah kong zatkhiat kik ding uh nong hehpihna ding uh tin hih thu teng tin Topa Jesu min suan thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Ina i vekpi ina Pasian min phat khawmna sa, Jesu hang ina gualzo khin i hih manin ah maw, kei suakta zo ing ci ngiat ina, Satan in hong hencip hang ina, Jesu in amah sisan tawh kitankhia ngiat ahi ciah, i ci le sa ahi zong ina, i khut i khete ina i cil lo ina Topa min phat khawm ni ci ina hong zawn nuam ing. Satan hong hencip hang, Jesu in hong tankhia zo, ka guallelhna khempeuh hong zawhsak khin zo. ngiat ni. Topa Jesu in sikhawm tui ah hong phelkhia zo hi. Kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Topa Jesu in kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Topa Jesu in kei suakta zo hi. Amen. A suakta ngiat in ah, Topa in sikhawm tungah hong zawhpih khin a, amen ah, a lamdang na it ngiat, amah itna ngiat ahih ciangin ah, aw, a lamdang ei cih tawh Topa min phat khawm lai ngiat ni. Amen. Amen. Hat lo mi ka hi zong, hat theihna thukhun pen Topa in kei a dingin a nei. Khawvel in a tel lo, khawvel in a deih lo, Topa in ama dingin a tel. Aw lamdang ei, aw thupi ei, na itna, aw hehpihna. Mipawlte nangawn zong, aw na tel lawmlawm. Lamdang in, aw thupi ei. Lianliante na itna, lianliante na itna, gentheite na huai a, leitung mi a phawk zawh lote zong Topa aw na thei a, Topa aw na thei a, itna in na pi zel, gentheihna panin nuntakna lamdang ei. Aw lamdang ei, aw thupi ei, na itna, aw na hehpihna. Mipawlte nangawn zong, aw na tel lawmlawm. Lamdang in, aw thupi ei. Lamen bia lungngai, bia lungngai, mipawlte na thei a, diangsuakte, bukim lote nangawn. Khawvel hoihna mu lo, khawvel hoihna mu lo, mitgelhte na thei a, nang a ding na telna lamdang ei, lamdang ei. Aw lamdang ei, aw thupi ei, na itna, aw na hehpihna. Mipawlte nangawn zong, aw na tel lawmlawm. Lamdang in, aw thupi ei. A cing lo a om lo, a cing lo a om lo, a siam lo a om lo, mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Topa in a zial lam khut tung len tawntung. Hong itna tul ngei lo, lampial in i om khak zel hang in ah, amah neite hong ban tawntung ahih manin ah Topa tungah lungdam hi hang. Kal khat sung tawntungah Topa in ah hong cing hong kem tawntung. Aman hong nusia ngei het lo mate. Eite kitangsap hunah, i nat hunah, nawpisak hunah, i dah hunah tuni in ah Topa in hong cing hong kem tawntung hi. Tuni in ah amah tungah i lungdam koh theihna bangbang i lungdamnate sungkhia in ah i vekpi in ah kiko in ah thu ngen khawm ngai ni. Oh, Topa Pasian, lungdam ung ei, Topa Pasian, hehpihnate kicing hi, Topa. Kote hoihna, kote phatna hang hi kei. Topa Pasian aw, kote phatna hang hi kei, nangmah in ah kote hong phatna. Topa Pasian aw, nangmah in ah Amah mite milian in bawl. manin ah amah tawh i ngaihsut zawh loh thuphate hong pia in ah, i ummawh zawh loh, amah i kilawm loh zah dong in ah thupha hong piak manin ah Topa lungdam ko ngiat lai hang. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw, na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Leivui pan nung lamto a, a khamkhut tawh hong zut in. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite lian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw, na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Amen. Topa sungah amah i deih bang zang dingin ah a ki-ap ngiat ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ngiat hang. I vekpi in ah Topa tungah nang i deihna bang zang inla, nangmah i hun na sak ciangin ah ngak zo sak ngiat ta in ci-in ah, ei geelna bang hi lo in ah Topa i geelna bang a ngak zo dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hi. Topa aw, lungdam hong ko ngiat ung maw Topa aw. A kilawm lopi na hi, hi ta mah sa leuleu maw Topa, nangmah miliante tawh hong kikhawlsak in ah, hih laitak ngam thumna hong tunpih in ah, sangkahna maw Topa, laitante nong pia in ah maw Topa aw, koi um zawh loh thuphate nong piak manin ah Topa lungdam hong ko ngiat uh. Maw Topa, leivui panin nong lamto ngiat manin maw Topa lungdam hong ko ngiat lai uh maw Topa aw. Miliante tawh nong kikhawlsak a, nangmah mi ngiatte maw Topa, milian in nong bawl ngiat manin maw Topa lungdam hong ko ngiat uh maw Topa. Halleluiah. Lungsim khempeuh tawh leivui pan nong lamto a ci-in ah sa ngiat lai in ah Topa tungah lungdam ko ngiat lai ni. Ei hoihna hang zong hi ngiat lo in ah, Topa in amah hong itna, amah mi ngiat in ah hong san manin ah hih ciang i tung theihna Topa tungah lungdam ko ngiat lai ni. Halleluiah. Leivui pan nong lamto a, a khamkhut tawh hong zut in. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw, na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Amen. Minthanna vangliatna khempeuh Topa nang a hi ngiat ta hen. Pahtawina khempeuh nangma a hi ngiat ta hen maw Topa. Nangma a dingin ah maw Topa, sin na min in vanglian ngiat in ah Topa aw, nangma a, nangma min, nangma ngamzai ngiat ta hen. Topa aw, lungdam hong ko ing. Hih laitak hun nuamte nong pia in ah, nangma min phat thei dingin ah hun nuamte nong piak manin Topa aw, lungdam hong ko ngiat lai ung. Maw Topa, ka hun le ka vaite ah nangman vai hong hawmpih ngiat inla, nangman hong tonpih ngiat inla maw Topa Pasian aw, nangma Kha Siangtho in kibuang ngiat ta in ci-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen, Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah i neih zel hi Lai Siangtho kidawnna nei nuam hi manin ah Topa zahtakna tawh vekpi khat vei dingto kik tawng. Luka Lai Siangtho i sim ing, sunglam siangthona. Thuciam Lui Late 24 le 51 le 199. Kei zel lo pen maw, no kang pen maw. Topa mual tungah kua kah ding hiam? Ama mun siangtho ah kua ding ding hiam? Amah in Topa tung panin thupha ngah ding a, ama honkhia Pasian kiang panin diksakna ngah ding hi. Bangtan vei thu mawhna deihin zuau thu zong ding na hi uh hiam? Tangval khat in ama gamtatna bangci siangtho kep thei ding ahi hiam? Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih in. Ka khialhna panin kei hong silsial kiuhkeuh inla, ka mawhna panin hong siangsak in. Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a maan ngaihsutna ka sungah hong koih in. Pasian aw, kitamzan a kisik lungsim na simmawh kei ding hi. Thuciamna Thakah Matthai khanlian 5. Lungsim niamkhiatte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amau gam uh ahi ding hi. Lungnemte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in leitung a luah ding uh hi. Midang a hehpih theite in thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in zong hehpihna a ngah kik ding hi. Mi kitawng kilemsak kik theite in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian tate ahi uh cihna a ngah ding uh hi. Kei hanga note in gensiatna, bawlsiatna, ahi lo hong kimawhsakna na thuak uh leh thupha na ngah ding uh hi. I simna kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kalkhat sung tawntung i sep i bawlna pan hi ta leh, Topa na tuni ngualzawhna hong pia, na tuni a ni thiangthote nuamtak hong zangsak kik thei manin ah Topa tung lungdam i ko masa hi. Tu-in ah hunpi sung lut nuam i hih manin ah hun ngelna teng pen i musa maw. Hi ciangah hun uk kei, a dangte Sunday school, maithak pen siapa pen dente ama le ama maw, hunpi ciangah ama le ama meisetna kinei le maw. Tua ci ziau nin. Tu-in ah Sunday school te om lo, hun awng la tawh i zong, teci pang nuam ahi zong maw. Hun awng la i ni tu-in ah hong pai masasa, lasa tawh i zong teci pang tawh hong pai masasa, khutbengna tawh muak ni ei. Halleluiah. Topa in ah kei uh innkuan i ngelnate hih bangin ah tuni nuamtak hong tangtungsak i man ah i biak Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. In ah kei bel teci taktak zong hi lo, lasang zong hi lo in ah, apple sa in ah ka nasepna pan ai ngaihsun ka hiam cih leh kei ngaihsutna pen ka tate pen sang a man lai in ah lungdam kohna, biakpiakna, lungdam kohna, piakkhiatna a cihtak hi lo hang a nekna dawnna tawh lui in ah, tua ciang na hong sepsei ciang nasep hong panmun hong ngah ciang a tua bangma piakkhiatna lui zel in, paulap om het lo a piakkhiatna ka luina pen ka zon leh mu zo lo ka hi ve. Hi in ah tu pen ka sin sung khat ah pen paulap om lo piakkhiatna a limpi hi lo hang a nekna dawnna tawh pawlpite tawh ankuang umkhopna pen pia ing cih pen ngel in ah ka innkuanpihte kiangah soi in ah, amau zong hoihsa in ahi hang a ngengel ngengel phot in ah, apple sa pek a ka ngel uh hi in, tu pen tunung June sa ni 10 ciang a, koi bang koi bang zong tua June laisa sungah hih bangin ah piakkhiatna luina bawl zo leng ci ngel in ah, tu ciangin ah, June laisa 24 ni in ah ngel leng hi ve ci-in, tu tawh a June laisa 24 ni tuni in ah, kei uh lui maw, ai ciang Kawlte pau le a lu a khe pah lo ci mai tawng ei. Paulap om vet lo, nidang hi leh pen birthday ciangin ah piakkhiatna lui, US tun zawh kum 10 cin hong ciangin ah piakkhiatna lui cihte pawl hi in, tua pen paulap om vet lo a lui ing cih pen ka ngel uh tuni Topa'n tangtungsak hi manin ah, a limpi hi uh zongin ah khauhsuai na vaisa ung in ah, dan ciang kikhop man ciangin ah, hih khauhsuai neksak le uh cin, a lu vilvel a ka lu hi cih tu hong pulak nuam ing maw. In kuamah kal lo na neksak un cih tu hong pulak nuam ing. Ciang tuni lui ni kekek in ah Sia Sangpi zong hong pai ahih manin ah tu zong a tuam in ah kei uh innkuan in hamphatna ngah ung cih tu hong pulak nuam ing. Hi in tua pen, kei ai ciang a piakkhiatna ka luina hi in, ai zong ka din a ka din vet pen khat ding vet leng teci no khan khan pak lai leng a. Hi in ah, nidang in ah thu ka nget uh ciangin ka innkuan ka thunget hat mahmah uh khat pen ai hiam cih leh, innkim a om singkung meikhuam meikhau, veng le paam, veng le paam a innte ing pen kei uh innkuan ing a hoih, a cidam, a manpha ing a pen thu ka nget tawntung uh hi in ah, ningkum November san zong ka inn mailam a zaw tawh kisai teci khan khin zo ing in ah, ka inn nung a tawh kisai pen nungkal 16 ni, Sani ni a nitak nai 7 lang pawl ka innkuan a tuni pen inn nung lam a om khin in ah, tu le keimah khua hehek, khua ka hek le ka inn nuaite tawh ka kingia singkung zaw ket ciang a, hih singkung pen a cidam het o vaw, muang het o ve ngaw ci ngeungau ka hi ve. Muang het lo ka hih ciang a Darkok in a fuk ong cial leng ci. Kha kha in ah ei man fuk ong ci. Koi bang koi bang zong a manlang in i vaihawm o le muang het ong a khan hoih het o ci in ah tua tu cin om. Tu le nung nipi ni kikhawm ka pai uh ciang kikhop hun sung a huih la nung lo ai mah la hi lo napi in, tu ka inn nuai tu ka kingi zaw pen ke suk demdam hi ve. Tu pen ka inn nuaite hi dong ka inn tungte in huih la nung lo in ah delh ngeingai in ah lamdang na sa mahmah dan hi tuak. Hi in ka cinopna in tu a Sani ni khawng a ka innkuan a nuai om a ka et toh lai hawng in ah pen hong kipeuhmah le pen biakpiakna hi lai aw pen note in mukha het lo in zato hawng ah a kiom lik leng maw si maw cih khat hi ing hi in ah, ka soinopna in kum 8 sung kim bang thungetna pen Topa in hong dawng in mit tawh muh thei a, nung nipi ni in ah ka inn nung a singkung pen puk in ah tu pen thungetna hang ahih manin ah Topa in kikonate hong dawng sang ahih manin i biak Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Ci in kei kong zaksak nam nih khawng hi ni unau in tu teng hi lungdam ei. Dan ciangin ah kuamah kal lo in ah khauhsuai a lung vilvel a ka ngaihsut ka piakkhiatna vilvel hi cih tu hong pulak nuam, a ne lo in kuamah kal lo un cih tu hong pulak nuam ei, lungdam ei. Halleluiah. Ken zong mate lungdam kohna i zong in ah teci pangna nei nuam ing. I nung lai in ah, Suso sawm nung ang hoih in ah, hih kapkhua pen ka mu a, nung ka mu a pen a ngawng tung nai lo tun na pai thei a cih dan a. Nung teng khat pen bang a le, tu le zong kipsa lo e maw, kipsa lo in ah ka lunghimawh i ciang a, i siavuante kiang ah, a ngawng pen i bang a le kip kei, a lu a tung hang in ah puk pahpah ci-in ah ka gen ciangin ah, Siamah Nun zong hih thupi hong sansak in ah, hih bah le neurology test khawng ahi zongin ah, hih a lu mate MRI zong a vekpi in ah, X-ray zongin ah appointment pai ciatciat hong hihsak in ah, a sungah bangmah buaina ahi zongin ah bangmah lunghimawh nading om lo ci-in ah Pasian ka thungetnate hong dawng ahih manin ah masa in ah tua mate tetti hong pang nuam ing. Tua khit ciangin ah a nihna ah, kal nih val bang mate kal thum sung kim bang ka innkuan uh ah khat na zel khat na zel in ah bang a le i lung zong gim, ei i paupau hang a pen i tate khawng na le pen i lunggim mahmah e maw. I lunggim mahmah, tua ciang a amah na zel kei zong emergency va tung zel in ah i ahi zongin ah Pasian in ah mate i thupha hong pia in ah tu sung in ah ka thungaih khat ah pen bangci hiam cih leh Pasian in ah Israel mite San Tuipi a kantansak in ah a vekpi in ah kiosak mang le kingah napi in ah Pasian a vekpi a beisak lo in ah mate amau paikhop nading lampi a kan nading bek mate kiosak in ah tua tonpih hi a cih mah bang khat veivei i nuntakna mate na kei leng dam sise den leng haksatna tuak kei leng pen Pasian hong tonpihna dan in ah kingaihsun kha hi in ah ahi zongin ah i natna panin ah i haksatna khempeuh pan tua Topa i tonpihna Pasian ompihna pen kilang zaw hi cih mate Pasian hong musak hi. Amen. In ah, tua khit ciang ka dam loh sung in ah siapa zong mate i sia ding mah pa ding mah in ah om in ah i a tate dan mah in hong veh in ah thu hong ngetsak in nipi simin sianu tawh ahi zongin ah pawlpi mite hong pai in ah ahi zongin phone tawh hong hopih in ah ahi zongin nong lunghimawhnate uh le biakinn sungah thu hong ngetsak in ah lungsim tawh mate lungsim takpi tawh Pasian mai-ah ka dam nading uh lungsim pumpi ka dam nading uh le mate Pasian ka it zawk semsem nading thu nong ngetsaknate khempeuh uh hangin ah pawlpi mi kim khempeuh tungah zong lungdam ung. Damna hong pia Pasian tungah zong ka lung uh dam in ah kal nih bang tawh biakinn ka kipelh khit zawh uh ciangin ah cidam lungnuam takin ka innkuan un ah hih bangin ah Pasian maipha zong thei ding le Pasian mipite tawh hih bangin hong kimukhawmsak thei ahih manin ah i biak Pasian in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Lasa ni. Tua pen khum ngaungau a cin mate. CK Khai i phuah mate hi na, ka vek un ang sa ngeingai nung in a, zan a ka lep uh bel ka lep uh hi na, lem le lem uh tawh cih tawh a khawl hi na. Siapa zong mate khangno khat ahih ciangin a, hih dan a mate la khawng zong a na sa thei khat hi na, ka paktat mahmah uh hi. Ama i bang ci dia, ama i hong la khat a teel hi na, ko na ban loh dan hi uh na, a dang khat tua hong teel hi ung in a, hoih takin nung na ngaihsak vo le guai lungdam ei. Tawm ve na ngak lai pak aw le di lo in cing ve. A ngak zote thupha ngah hi ei. A ngaih mahmah dingte a kingak hi mawk in maw. Khualzinna in leitung lamsuk lamto a, khua ulte nunzel in, khituite nunzel in. Khuavak sung na pai a, khuamial na nawk zong, aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Music-te tumin hong phat ning. Khutte lamin hong phat ning. Khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Kuamah lawn nong hei lo, mipha pen a lawng. Suang tawh den ding numei, a mawhna na maisak. Meigong nu sumpiakna manpha na sa hi. A pattat numeinu na khepek na namsak hi. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning. Khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang den, nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in a niam pente nong it hi. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning. Khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning. Khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Lungdam mahmah le, za mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Zak nop ei maw taw. Kei bel a teci pang zong hi lo, lasang zong hi lo in ah hong ding to pak tong in ah. Tua in ci a teci hong kipangte ka zak ciang tha ngah mahmah ing in ah. Nidang ah i neih zel dan in ah, paito hi tawng in ah, tuni in ah piakkhiatna, lungdamna piakkhiatna tawh an kong lui papiangte ing in ah, a tuam in ah thungetna khat, i siapa in ah, Sia Khaipi in ah hong neihsak leh ci in ah amah sam to hi tawng ei. Tua hong pulak to hi tawng, tu zawh ciang in ah a ban ah, teci pang nuam, teci pang a om lai leh zong a ban kizom to lai ing ci. A kikal ken hong vawtsat to pak hi tawng ei. Lungdam ei. A hang om lo itna tawh hong luangkhia thupha Ankuang lui a tate innkuan sung Topan a tahtah nenen thupha tawh hong thuhsak ta hen. Thungetna nei ni. Topa Pasian lungdam ung. Tuni in ah nangmah thawhkik ni, ni siangtho, nipi khuavak phate na tate nong dawnsak a, Topa aw, pawlpi sungah hunte tu ciang dong nong kalsuanpih man a tua lungdam kong ko masa uh hi. Topa, tuni in ah Pa Piangte, Nu Niangte in ah nangmah itna ngiungeu tawh Topa, a min vawh hi lo in ah Topa, piaknopna lungsim tawh nangma sisan tawh na phuhsa pawlpi ZCC Dimawi pawlpi mite Topa nek theih hong piakkhiatna uh hangin ah khatvei na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Na kammal sungah ngahna sangin piakna thupha om zaw na cih mah bangin ah Topa hih hong piakkhiatna uh hangin ah nangmah in innkuan sungah mavanna, daupaina, Topa nangma kiang pana hong pai hih piakkhiatna hanga na gelsa thuphate khat zong pelem loin hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian aw, hih piakkhiatna in ah lungdamna tawh lungdam koh biakpiakna hong luina uh ahih mah bangin ah nangmah hong piakkhiatna uh hangin nangmah hong thukim inla, Topa Pasian aw, zonna vaihna ah Topa na tate adingin nangman a tahtah a nenen na thupha tawh hong thuhsak ta in. Topa, tua piakkhiatna pen nangmah in a patna lam hisak lai inla, nidang ciangin ah a piakhia zo ziahziah ding le mite adingin thupha nak hi in ah, Topa Pasian aw, nangma hoihna a sim semsemna hong suaksak lai ta in. A innkuan un cidamna, pumpi damna, kha damna, lungsim damna in Topa nangman hong piaksak inla, na khempeuh tungah thuneipan, tu tungah nangma gelsak, a lungsim sung vua Topa nangman na phutsak, hih piakkhiatna tungtawna na piak ding thupha khempeuh Jesu min tawh thupha pia in, na khut siangtho sungah thu ngen hong kiap kei ung Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi maw taw. Ko innkuan adingin bang hoih phadiak maw taw. Hoih phadiak cin in ah, nungkal in ah tu bang hun mah in ah hih takah, kikhopna, lawmnu pen a ta in ah a gelna sa in ah, kiphuphu ta maw, kiphuphu ta ngap lo hi mah ta se leh tunipi in ah, innkuan kim in maw taw Pasian mai-ah, ama biakbuk siangtho a thakin hong zuansak thei manin ama tungah nakpi takin lungdam ko ing. Bang hiam cih leh, a tamzaw in zong thei khin ni in ah maw taw. In ah nau pai ko zong nau pai cih pen, ka theih uh sawt nai lo maw. In ah siavuante tawh zong khatvei zong kimu nai lo in ah, pawlpi mi a kuama kiangah zong hong kigen nai lo. Inn lamah zong nute kiang, ka zaksak uh sawt nai lo. Amau kiang bekbek mah. Kuama kiang gen nai lo in ah, a nute le ko bek, a thei, tua le Pasian bek a thei hi phot mah. In ah kuama kiang kigen nai lo hi napi in ah, tu in ah, Pasian i, i biak Pasian i hong gelsakna, ama i deihzawkna hi ci in ah, na na sang ing maw. In ah nau pen nung, tua, kah leh ni in ah maw taw, Monday ni, a beisa Monday ni in ah, na na sia in ah, zato zong emergency zong thum vei bang kitung hi mah ta se leh, ei maw taw, a nu mahmah, san nuam mahmah zong i biak Pasian in hong kepsak in ah, bangmah ci lo in ah, tu in ah a thate dim siang nai lo hi mah ta se leh maw taw, si tam pai luai manin a thate bei in ah dim siang nai lo hi mah ta se leh, ama biakbuk siangtho sung, hong zuansak in ah, hih ah ama mainuai lungdam kohnate hong neisak thei i biak Pasian ahih manin ah, na khempeuh ama theih loh a piang om lo maw taw, i samzang khat kian na leng ama theih, piang ahih manin, ama deihna banga piang ahih manin ah, ko lam panin ah, tua ci dan a maw taw, ama tungah lungdam koh dingin, ngaihsun zaw ung ci, tua leh hih a hong phawk kha pawlpi mi a kuama peuh ahi zongin ah, thungetsak a hong pai hong veh, a kuama peuh tungah le i biak Pasian tungah nakpi takin lungdam ung ci, tua hong gen hing, lungdam. Lungdam huai thu vive kiza maw. Ina siapa in a muibun teci panna ci bangmah ina piakkhiatna zong hi ta leh na nasatna pan a damna maw. Teci pang lungdam kohna vive kiza hi ciang a, Topa tung i lungdam hi. Ina a piakkhia, dena i zaksa bangmah ina Pa Piangte innkuan maw. A piakkhiatnate tungah Topa ina a za 30 a za 100 dong a Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu ina thuyaksakna hun. Nu Vipte pan zong, khangno pan zong, Upa Lamsang pan zong maw, thuyaksakna hun. Kei mahmah hong ding masa leh pen tong inah, tuni inah thuzaksak tawm le thuzaksakna i pat ma inah, i pawlpi inah i neih ngei zel ahi, hih bang inah lungdamna gospel, thupha pua khawng pai ciang inah, itna laikhak i pia zel a, tua hong sansak inah, i siapa, Sia Sangpi, a masa pen, na samtung masa pen tawng inah. Lungdam ei. Nidang ciangin zong, gospel na pai ciang keu kiang zong bang zel in. Tu ciang ka kim ka pam uh gospel pai nawkna khat na nei le zong lo dong bang tum zel in cin zong. Tua pawlpi min tawh hong pulak to hi tong inah, tua pen siapa i lungdamna i pulakna siapa tawh kisai hi hen la. Kei tuni a kong pulak ing, thuzaksak ing tawm khat le nih hong nei in. A masa pen inah, nungkal inah, nungkal lamin i vai tutuam teng tawh i bawl le a sei pak lo ahi. Meeting pen mai nipi ciang inah papi in, papi teng ahi thei teng kikhop tuak ciang inah biakinn nuai ah meeting kimuhkhopna nei leh leng cin tua hong zasak ing. Tua zawh ciang inah, Sunday School picnic vai tawh kisai in, Sunday School siamahte ka dot ciang inah, amau in picnic pen Sunday School te picnic hi nawn, kici nawn lo inah pawlpi picnic in pai zaw hen la. Tua ciang inah Sunday School nipi pen Sunday School te mah hong ap leu cin hong ci ahih man inah tua tawh kisai inah Sunday School Sunday pen September, August nipi masa pen hi in, nidang i zat tua ni pen amau i Sunday School nipi hi in hong hi inah tu ciang tua i picnic tawh kisai in pen, i calendar ka et ciang inah, September ni 5 a loh tama ni maw, Labor Day pen, tua ni pen picnic ni in zang leng pawlpi mi a kuamah peuh zong kim thei pen ing hi ciang ci inah kei man ka na ngel a. Tu na, i picnic na ah, barbecue tawh picnic vaihawm leng ci inah kum dang i neih zel mah bangin tu ban vaihawm leng. Tu ciang inah tu na kimawlna hong, a ngualnopna i bawlnate ahi zong a sep a bawl ing, peuhpeuh pen khangnote in tavuan hong la leh ci inah, tua teng kei kong zaksak kong pulak hi tawi, lungdam ei. Ina neisa kaikhopna hun pai ni. Ina Ngalhiam 38na, sumpi hong apsak tu Upa Pau Len maw. Ciang a den ciang a huam thu, nget tu thu suk pai tu ina la number 56 te a huam thu hong ngetsak tu ina Siapa maw, Sia Kaipi maw. adinna tampi hong piang na thei vele. Na dekpih le na piakpih zong hong sim lailai ahi ve. Bia in nuamsa na hi lam kithei ni teh. Bia in hong dim ding hi. Bia in hong dim ding hi. Ngahna sangin piakna a thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Bia in, bia in na lungdam, na lungdam ding hi. Meigong nu sathau hong sun, sathau sawlkhat zong om lo. A piak manin thupha luang a za tampi. A sum tawntung sathau, sathau tawh kilawi nawn lo. Nang zong bia in Topa hoihna na mu ding hi. Bia in hong dim ding hi. Bia in hong dim ding hi. Ngahna sangin piakna a thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Bia in, bia in na lungdam, na lungdam ding hi. Lungdam ung, a vanglian kong biak uh Pa Pasian. Nangmah itna le na hehpihnate hih na puhsa pawlpi sungah kicing ahih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, nangmah in hih pawlpi sungah mimal kim sep le bawlnate a kipanin nangmah in ko adingin a hoih pen nasepte hong guan na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Ka sep ka bawlna panun Topa nong piaksa sumte lak panin nangmah i kammal sungah na gen mah bangin nang ading, nang a ahi sawma khatte hi taleh, chitpiaknate ahi zongin nong piaksa annote sung panin Topa hong kipia hi a, anpalte a kipanin Topa na mainuai-ah kong paipih ciangin a siangtho a namtui in Topa nangmah in hong sansak ngiat ta in. Amen. Pa Pasian, hih hong piakhia na tate Topa sepna bawlna ahi zongin neihsa Topa singkung annote a kipanin nangmah in tu sangin mailamah nakpi takin amau i huang sung a neihsa sep le bawlnate ah nangmah in na phungvuhsak ngiat ta in. Na sepsil bawlnate lawhcin daupaina pia inla, hih na mai-ah hong piakkhia sumpite, sumte hangin le Topa, chitpiakna tuamtuamte hangin Topa, amau inn sung sepna bawlna ahi zongin, ahihna khempeuh ah Topa nangmah in mimal kim nangmah in a lamdang thupha hong pia inla, na thupha tawh a thakin hong phungvuhsak ngiat ta in. Amen. Topa, hih na puhsa pawlpi sungah mimal Topa na sepsil bawlna a nei nai lo om le zong tuate tungtawnin Topa, nangmah in a lamdangin na a sem thei Pa Pasian in nangmah in a lamdang thupha hong pia in le nangmah in mailam a i sangin kong piak zawh semsem nadingun ka neihsate uh Topa nangmah ading it sit loin, neihsa tawh tha tawh ngal tawh ahi zongin ka hih bang, ka hih theih bang uh sit loin nangmah adingin le na gam adingin na a sem zo ngiat hi na puhsa pawlpi hong hisak ngiat in ci-in, hih hong kipia sumpi sawma khatte le Topa hih anpalte khempeuh na khut sungah apin thu hong ngen ung Pa Pasian. Amen. Mihonpi lam e, i vekin a ding khawm in ah sa ngeingai ni. Carmel mual ah Pasian gualzawhnate mu dingin hong pai mite Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu dingin Carmel mual ah Topa thupha hong pia hen. Sa un, Halleluiah la sa un. Carmel, Pasian mite gualzawhna. Sangpen Topa gualzawhna hangin na lungdam leh nuam un, Halleluiah. Topa'n thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu ding hi. Topa gam zaina dingin pang ciat ve ni. Sa un, halleluiah la sa un. Amen. Pasian mite gualzawhna, Sangteng Topa gualzawhna hangin na lungdam leh nuam un, halleluiah, halleluiah. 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 Amen. Tuni-in ah Topa mai-ah thunget pulak nop a om leh hong gen unla, hong kileh banzak tu ni. Ken kong gen, ka gen nop in ah, ka inn uah mate, tu laitak pen hiah ka naute maw, dam lo in zato pan tun bel a ciah ta uh in a, a dam siang siset nang un mate, thungetna hong helpih ciat le uh cin ci hong cial nuam ing ei. A biang mate. Hiah Sangsangpi a biang a dam nading, tua ciangin ah Cinpu maw, Cinpu dam siang nading. A tate maw. Cinpu ta. Tua te Cingta i tate maw. Cingta tawh nih maw. Okay. Cingta i ta le Cinpu ta maw, a dam nading ahi zongin ah a dang om lai dia. A om kei leh i thumna ngai. A tawntung in ah eite kitangsap i ngaihsutna sang thupha hong pia zaw i Topa tawh lungdam ko masa hang. Natna panin ah damna teci panna tampi tak za hang, lungdam hang. Tua ciangin ah nusante zongin ah, hiah Pa Pau Liante zongin ah Topa'n dam siangna hong piaksak ta hen. Tuni i nget kawmin ah na lungsim vuah na koih ding uh ka deih khat bang om hiam cih leh, Nu Hungpui in ah natna panin ah damna tawh teci pang lungdam a ko bek hi nawn lo in ah, dam ngiat ka hih manin lungdam ung, nuamsa ngiat ka hih manin lungdam ung, Topa tawh kinai ka hih manin lungdam ung ci-a lungdam a ko dingin sen khat Topa'n hong kahsak ding ci-in ah upna tawh pulak pen la ngiat ni. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa'n sem thei ngiat hi. Tua ahih manin ah bek tham lo-in ah dente Topa'n ei a ding hong puak a tapa Sia Sangpi hangin ah zong lungdam hang. Topa'n ei a dingin ah ama kammal a tapa tungtawn pan hong hopih ding hi. Muang ngiat ding hi hang, Topa ci-in ah kihong ngiat in ah khatvei eima lungsim mahmah zong na na ki-ap un la thungetna kei na gingkhiat ngei ning. Topa Pasian lungdam ngiat ung ei. Tuni-in ah Topa nangman na tate ngen un, na nget uh leh na ngah ding uh hi ci-in ah Topa na kammal Topa hong tangtungsak in, kong et kong thumnate uh hong dawng in Topa, cinate tungah damna hong pia in, sepna bawlna Topa Pasian aw nangman hong kithuahpih in, accident na pawlpawlte panin ah Topa nangman na tate nong kem a, na mit nai ta, nauta pan nong huai a, tuni-in ah Topa na biakbuk siangtho sung hong zuansak in, hong tungsak in, Topa Pasian aw na hoihna tawh nangman na tate nong tuam man na tawh lungdam hong ko ung. Tuni-in ah Topa Pasian aw, Sangsang i pi, Topa a biang, Topa nangma Kha Siangtho in ah a thakin ah tuni-in hong lawngsak inla, Topa dam siang sisetna thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian a zuat uh siavuan siamahte tungah Topa nangma kiang pan hong pai pilnate hong piaksak in, a nek a dawn zatui zahate Topa nangman thupha hong piaksak inla, dam siang siset in ah Topa na tanu nangmah in ah inn lam a zuan thei dingin ah a omna ah Topa tuni mahmah in ah Topa nangman na khut vanglian tawh hong lawng damsak ta in. Topa bek tham lo-in ah Topa Pasian aw, Cinpu tate zong in ah Topa nangman ah Topa nau i tate nangman thupha hong piaksak inla, tuni-in ah Topa nangma kiang pan ah hong pai damna man, dam siangthona, dam kicinna na tate tungah hong tungsak ta in. Topa Pasian aw, na liamma hangah damna a ngah na tate hi ung. Tua ahih manin ah Topa nangma khut vanglian ka muang uh a, Topa nangma khutsuak kong ap uh hi. Dam siang sisetna hong piaksak in. Topa a ci uh bek a dam hi lo-in ah Topa a khau zong dam in ah Topa Pasian aw, a lungsim uh zong a dam dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, nangmah in ah sanuam emergency thum vei bang Topa nangman tung in ah, Topa Pasian nangma kiang pan ah hong pai letsong Topa nau, Topa a nei suak dingin ah nangma geelna om nai lo ahih manin, Topa Pasian aw, emergency panin ah Topa nau nangman nong laksak a, ahi zongin ah san nuam Topa nangmah a nuntakna hun hong kawmsak lai man a tua lungdam kong ko uh hi. Topa na tate tungah nangman kizawhna nong piaksak a, nangma kiang pana hong pai lungnopna tawh a innkuan un ah Topa, nangma deihna bang sungah Topa a kizo ngiat na tate nangman hong theihpih inla, Topa Pasian aw, tua a sup uh nau sangin ah Topa a hoihzaw, a za sagih in ah Topa a pilzaw, a hoihzaw, a teizaw numei khat nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen uh hi. Nangman sem thei na hih man tuni nangma upna tawh kong pulak uh hi. Ko sep ding hileh Topa hong ngen ngam kei nung, ko hih ding hileh hong ngen ngam kei nung. Ahi zongin Topa na tanu nangman hong lawngsak inla, Topa Pasian aw, na tate tungah na thupha hoih pen hong piaksak in. Tunin kilungtuakin Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa Pasian aw, nangmah hi teh kote i muan le suan pen a sem thei pen Topa nangmah na hi hi. Pa, bek tham lo in ah ZCC Des Moines pawlpi nangman nong it a, nangman nong veh a, na tungah lungdam kong ko uh hi. Tunin ah Topa nong zat ding nangma nasem Sia Sangpi hangin ah na tungah lungdam ung. Topa na tapa tungtawn panin ah kote adinga nangman nong pulaksak ding nangma kammalte, nangma hopihnate Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian aw, nangma Kha Siangtho in ah Topa na hong sem ngiat a, tuni-in ah hih mun santakah hong pai mimal kim, Topa kong pai lam uh le ka ciah lam uh kibang het lo in ah Topa, nangma lawnna khat teitei tawh na tate hong ciahsak kik ta in. Bek tham lo Topa, hih pawlpi in ah ka lunggulhna uh ahi Topa, hih ZCC Des Moines pawlpi sungah Topa Pasian aw, nangma kha khanlawhna hong tung ngiat nading na hehpihna kong ngen uh hi. Mimal khanlawhna, innkuan khanlawhna, pawlpi khanlawhna Topa hong tungsak inla, ZCC Des Moines pawlpi a neu pen pan a lian pen dong khat zong pelem lo in ah Jesu Khazih Gumpa le Topa in hong sangin, Topa na Kha Siangtho ciaptehna ngah a, ka vek un ah Topa nangma innpi ah nangma khutma pawnte len ngiat dingin nangman thupha hong pia ta in. Topa, tu laitakin ah inn lam panin ah Topa innkuante a sam, Topa hong hih laite hong tung thei nai lo ahi. Topa Lawmlian i innkuanpihte zongin ah, Pa Tuang i innkuanpihte zongin ah Topa, Ia Khual i Topa innkuanpihte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Jesu min tawh a kongte ka hong ngiat uh hi. Nangma honsa kuaman kongkhak khak zo lo ahih manin, Topa a kongkhakte hong honsak inla, hih lai mun santakah Topa mitin mu in khut a lawn theih ngiat dingin ah nangma tungah lungdam kong ko theih dingun a manlangin nangma khut hong tangsak inla, na tate ka lunggulhna uh hong kicingsak ngiat in. Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa Pasian, bek tham lo in ah Topa, hih pawlpi na sisan tawh na buhsa pawlpi makaite Topa Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa aw, nangma deihna bang kalsuan in, Topa nangman sathau hong nilhsak semsem inla, Pa Pasian aw, nangman kote hangin ah mi tampi takin Jesu nangmah hong mu in, Topa Jesu nangmah hong kilamsanga nong zat mimal kim hong hisak ta in. Inntek pawlpi zong Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa pawlpi hong kawm in ah nangma itna tawh Topa biakinn kong hon uh ahih manin, Topa nangma kongkhak nangman na honsak inla, amaute tungah nangma thupha tawh hong thuh kiksak ta in. Topa sepna bawlna vuah nangman tavuan na na lakpih inla, khamangthang a man ngiat pawlpi zong hi ta uh hen. Topa mai ciangin ah hong tung ding Sunday School Sunday ciangin ah zong Topa nangma khut sung ngap ung. Topa Sunday School ten hun hong la ding uh ahih manin, nangman a lamdang taka naupangte tungah na hong sem a, a siamahte uh tungah na hong sem in ah, kote adingin ah Topa nangma khuavak ka tansak theih nadingun amaute in a khuavak uh hong tangsak na hong suaksak ngiat ta in. Nangma khut sungah kong apkhol ngiat uh hi. Topa pawlpi sungah nangmah in ah dam lo ka theih khak loh a om leh Topa tuate khempeuh zong nangmah in ah na khut vanglian tawh hong lawngsak inla damna hong piaksak ta in. Topa bek tham lo in ah nasep nei nai lo, tu laitakah nasep ngakte zong nangman a hoih penpen nasep mah hong piaksak lai in. Topa Pasian, nasep neisate hangin ah zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Kote hangin ah company in thupha ngah ta hen. Topa Joseph na ompih bangin maipha na tate tungah hong piaksak inla, Pa Pasian aw, na hoihna ka muhna uh, Topa Pasian aw, nangmah min hong thangsak a, Topa ka om omna vuah nangmah adingin ah teci man, teci manphate hong suaksak ngiat lai ta in. Topa bek tham lo in ah Sunday School sang naupangte bek lo, sang naupang khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tu-in ah summer a kahte zong om a, Topa sangpi a hong ding zong hi dek ta ahih manin ah, nangmah in na tate mimal kim tungah a kisam bangin pilna cimna hong piaksak inla, Topa Pasian aw, tua kipanin ah a siamah ding uh, a sia ding uh kithei nai lo ahih manin ah, siamah hoih pen, sia hoih pen mah hong piaksak ta in. Ka tate uh, ka naute uh a deihsak ding, Topa Pasian aw, thu hoih, nangma deihna tawh kituak a, gamtat pha tawh ahi zongin ah Topa hong hilhsak theih ding sia siamahte Jesu min tawh ka la uh hi. Topa, nangman damna hong piaksak inla, amaute pen Topa kote adingin ka makai ding uh leh kote hong makaih ding, Topa kote kingak nading ahih manin, tua kipanin ah nangma deihna tawh khanglianin, Topa Pasian aw, nangma lampi pan khat zong pelem loin pial loin ah Topa, nangmah tawh a kalsuan, nangma deihna a tangtungsak pilna kui tung a ngah mimal kim hong suaksak ta in. Lungdam ung Topa Pasian, bek tham loin ah Topa, naupai Lunnu zong thupha hong piaksak in. Nau zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A thukna munmun simtham ah hong khuituah Topa nangmah na hihna hong kilangsak inla, nau zong Topa cidamin, khutkim khekim in ah, Topa Pasian aw, pil ngiat in ah Topa, nau hoih pen, mel hoih pen Topa nangman nong piaksak nading na hehpihna kong ngen lai hi. Topa cidamin a nu tawh nau tawh a kikhen ma dong nangman hong kepsak inla, cidam tak mah in ah Topa kikhen in ah, Topa aw, nau suahgimna hong tungsak lo ding ciang a kammal na tanu tung hong kicingsak ta inla, Jesu Khazih hanga damna na tanu tung hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, tu kha sungin ah nangman a suak mimal kim tungah nangma kiang pana hong pai nopna omsak ngiat inla, maikum hong tung ding hunte ah zong nangman a piak suahkhate, cidamtak suahnite a muak a, na tungah lungdam hong ko a, Topa nangmah in ah hih sangin a ningcing zaw na thupha tawh hong makaihsak ta in. Lungdam ung Topa, kong nget theih loh tampi om lai ding a, Topa Pasian aw, nangman ah kong nget val luat om leh ka mawhna hong maisak inla, nangman ah kote deihna, nangma hoihna tawh nangman hong kicingsak in ci-in na hehpihna ngenin, Jesu Khrist khat bek min suang thungen in na khut suang kia ap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen. I vekin tu kik ni. Sumpi hong apsa, Upa Pak Lian zong, ciang a uam thu hong etsak Siapa zong mah Topa na thupha pia ta hen. Tu-in ah, nupite la pawl maw. Khutbengna tawh muak ni. An pai ve. Sin om lo ve. Nu Mawi. Sapulong pai papa ding pai. Pai no meng lawm. Nang bang kingak lai. Nu Mawi. Nupite zong siam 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 maw, mailam sangah Topa in ah thupha pia sam siam ta hen. Tu in ah i yak nop mahmah kha thu hi zong, leitung thu hi zong maw, i yak nop mahmah hong ngen ding in ah Sia Khaipi, Sia Sangpi a maw, sorry. In ah ama le Kha Siangtho i mawkna khut bekna mawk ni. Tawpna, tawpna. Ngen suk lai ni tu. Sorry. Tawpna pen khulap thupha piak maw, Sia Khaipi na neite an niangna tu maw, thungetna tawh thu a to pai le. Lungdam ei, tuni munah hun manpha hong ngah kha ka hih manah Topa min phat masa ing ei. Ina, hunpi lam tam pai manah kei le kei kimeihsetna le Pasian min phatna dawng khat hong nei ning nah. Kei pen ka min tua bulletin tungah kiat mah banah ka pu hong phuahsak maw? Ka min tapa hong phuahsak pen Thang Cin Sang maw? Ina, tu dong mah na zang ing. Ina, ka min no pen Sangpi hi ina, tuni hi takah hun manpha kong ngah khak manah kipak le lungdam mahmah ing. Cidamna ludamna hong pia Pasian ahi zongin hi tengah hun hong awn mate, Sia Khaipi ahi zongin tua lo deihsak taka mate, pawlpite ahi zongin upate, nupi makaite, khangnote, a kuamah ciat tungah lungdam hong ko ing ci a masa in hong gen nuam ing ei. Ina kei pen ka pianna khua Sezang, ina lasa Thangta nau maw? Thangta Zomi Idol tua Thangta nau hi ing cih tua hong kimeihset sawn nuam ing ei. Ina, a tampi i gen ma ina Pasian min phatna kong phat hi cih tua Pasian min phatna hong nei ning ei. Mun khempeuh ah na om hi Topa, nangmah kiang pan taikhia thei kei ning. Ka hihna bang a vekpi-in nong thei khin hi. Zingkhua vak ciang thahatna kei nong pia hi. Zankhua mial sungah kei lam nong lak hi. Koikoi pai ta leng nong ompih, nong kem den hi. Ka piankhiat ma a kipanin itna mit tawh kei nong en den hi. Ka huhsatna sangin nangmah na muanhuai zaw hi. Ka lawm bek hi lo, ka piankhiatna, ka nu le pa zong nang na hi. Ka nuntakna zong na hi, ka sak tawntung la zong Topa nangmah na hi. Kong phat ding hi. Nang kong phat hi. Tun kong phat hi. Kei hong domto in nong thahatsak hi. Vantung tun nading nong mu theisak hi. Na hoihna la pha sa in na min kong phat hi. Hong ensuk in, kei kong kipia hi. Nangmah deih bangin kei hong bawl in. Kei le kei ka kitheih sangin nang nong thei zaw hi. Nangmah mai-ah kei kisuang nawn kei ning. Ka lungsim ka kha nang nong thei khin hi. Nangmah mai-ah ka sel thei khat zong om lo hi. Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Bangbang ka thuak zong nang a hong hi ning. Nang tawh loin nuntakna om lo thei ta ing. Ka hihna bangin kong kipia hi. Topa tupna gelna la-in kong sa, Topa lunggulhna tawh kigingsan kong ngak hi Topa. in nong thahatsak hi. Vantung tunna ding nong mu theisak hi. Na hoihna la pha sa in na min kong phat hi. Phat hi. Phat hi. Lungdam ei, Topa minthanna hi ta hen. Maih laih kik zawzen ta ni ei tun. Lungdam hang ei. A kizai a. Khawng ei teng a paupau in a khawng na zak kei mawk uh leh lem lo ding ahi cia maw. Ina, a kizak kei le zong aw kia nangawn tawh a kiza ding zong bel deihtak hong kipau veve thei lai hi. Ina, khatvei lai ci ni na, zau zau zawzen pai tuang mai. Khatvei lai ina Alice kici nungak no khat om hi ci. Hong ngai pian hang na hong ne suk ni maw. Alice kici nungak no khat om ina, tua nungak no nu ina ki deih lo mahmah ci. Ki deih lo mahmah i cia kisai a pai. Kisai a pai ina ki lei ding a hong pai. Ki lei ding hong pai takte kisai tung ta. Sai a tun takte tua ki hong lei. Ki hong lei takte a man pen ki pen a pau thei ding a lamen. A pau thei ding a lamen ahi cia inn hong tunpih takte, nipi khuavak ni a lei bang le ni nih ni hong tun takte, ni nih ni takte a ki pen pau lo, om melmal. Om melmal maw. Tulai pau leng a heh melmal khawng tawh kibang maw. Om melmal. Bang kisam hi peuhmah ding ka ki. Tua le Alice zong, tua nungak no nu zong kisai a pai ina, ki nuamsa lo inteh a kibu pen ci ina, ki nopsak nading ci. Swing, luai maw. Luai hong lei, luai neu keuhkeuh hong lei. Tua khit takte a ki sung hong thuah. Pau tuan lo. Bang kisam lai ding ci. A zingte pai leuleu. Hong pai leuleu na bang hong lei hiam cih leh, hih plastic tree. Plastic tree hong lei ina ki sungah tua singkung no, tua singkung no koih le pen ki pen a cim luai kha ding hi. Hih singkung no tungah, hih singkung a tuh maw, plastic tree tungah tu phei kheu le pen nuamsa ding, piau mahmah ding maw. Ci ina tua bang ngaihsunna hong lei. Tua le, tua hong lei hang a ki pau tuan lo. Hong pau tuan lo lai cia ci ina a zingte mera khawng limlang maw. Limlang hong lei, a kibu sungah te lengleng ding na a ki a ding a fresh mahmah ding ci. Pau tuan lo. Tua khit takte toys a tuamtuam, milim, milim, ci tua ciang kimawlna a tuamtuam a kibu sungah ding hong lei, pau tuan lo. Pau tuan lo a ki pen om cip, gamtang mel lo a om. Tua khit tak ciang a cih nading thei lo, nipi ni hong tung ta. Nipi ni hong tung ta na. A toys a leina le a kileina pa kiangah, a kileina pa na nipi ni pen nai 8, zingsang nai 8 a sai a hong hi ta. Tua hi na, kileina pa ina, kisai pa na zingsang nai 8 a sai hong hon lian leh, a sai mai-ah tua numeinu Alice pen na ding. Na ding ina, na kap, a khitui na baw ziahziah, na kap kei. Sai ngak pan zong, nang a bangci, a bangci a kap? Nungak no nun bangci hiam cih leh, ka ki si hi. Ka ki si hi, tua hang kap hi. Tua leh nang na kipau nading hanciam kei. Na ki ina a sih ma-in kam khat bek a pau hia ci. Kisai pan kileinu kiangah, kam khat bekbek a pau hia ci. Alice nungak no nun zong pau mah hi ci. Tua leh bang hong gen a ci. Ka ki ina a sih ma deuh ina hih bang ci hi ci. Alice aw, kisai ah ki-an om lo maw ci. Tua zak takteh a lungtang na lua. Aman pen ki-an, a ki pen gilkial sa lo. Ama sak pen a kinuamsa lo inteh ci a toys a tuamtuam nop a sak nading mera tuamtuam lei. A yang a kinuntakna taktak ding an taktak na lei kha lo in a ki pen bangci gilkial a puk si na hi. Tua theihte na salua khitui baw ziahziah a saimai a pai na hi. Ute naute, hih in ah bang hong hilh hiam cih leh i nuntakna maw, tapidaw sungah a tamzaw a khang hi ve maw? Tapidaw sungah nungta in ah, i theihna tak a sem maw, pang kei, i kipawlna tak a sem, upa nupi kipawlna, khangno kipawlna, Sunday school naupang dongah a val kuamah om lo ve maw? A val kuamah om lo in ah, tuate a hanciam hoih mahmah hi, i hanciamna a hoih lo hi lo hi e. Hoih mahmah, hih kisai a kinei nun zong a kinop tuam nading ahihte pen a hoih lo hi lo, a hoih mahmah maw? Hoih mahmah. Tua banga ute naute i hanciamna, pawlpi sungah i hanciamna hoih mahmah hi. A yang tuni in ah ei le ei, midang na u na nau na ngaihsun masa kenla, nang le nang na kingaihsun mah le, na kingaihsun inla, kha an taktak ka nei na hiam? Nuntakna taktak ka nei na hiam cih i kisit ding thupi sa ing. Tua i mangngilh khak leh kisikna lianpi om ding hi, ute naute. Amen. Tuni in ah hih kilei nu a kisikna pen a kizepnate hang hi, hi masa lo in ah a kisam penpen lei kha lo, pia kha lo ahih manin ah tuni in ah hih Alice pen kap in ah cih nang thei lo in ah kisai a tung kik na hi. Tuni in ah tua bang hun hong tun mahmah teh, eite in ah i kisap penpen nuntakna, gupkhiatna, lungmuanna, khamuanna i neih theih ding pen tuni in ah thupi pen hi. Hi in ah Pasian in i nuntakna hun hong hong in ah, hu hong kawm in ah, a hun hun in ah hong ve hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah kei kong paina pen a dangdang hi lo in ah note hong veh kik ding a hong pai hi. Jesu min in ah mate hong veh kik ding ka hi takpi mah hiam ci a, no le no kisit a kei Pasian thu tangko a, gospel lungdamna thu tangko le hong veh kik ding a hong pai hing cih hong phawksak masa nuam ing. Hi in ah tuni in ah kikum khawm leng ci a Lai Siangtho mun kong teel. Johan a lian 20. Hi in ah Johan a lian 20, a neu 24 panin ah 29. Tua sung kikum ding hi hang a, i thulu ding ah kong piak pen Jesu hong vehna. Jesu hong vehna maw? Hi in ah Topa kammal i zahtakna in ah i vekpi in ah ding in ah ken a gingkhia in ah hong sim in ah, no zong a gingkhia na sim nop uh leh keng ah a lem bangbang maw? In ah sim ni ei. Johan a lian 20, a neu 24 pan. Ahi hangin Jesu a pai laitakin 12te lakah khatpa Didymus a kici Thomas a om kei hi. Tua ahih manin nungzui dangte in Thomas kiangah, "Topa ka mu zo uh hi," a ci hi. Ahi zongin Thomas in amaute kiangah, "A khut sunga siktukilh mate mu-in, tua a mate sungah ka khut mete guanga, ka khut tawh a pangpi ka lawn tektek mateng ka um kei ding hi," a ci hi. Tua nung ni giat khit ciangin inn sungah nungzuite kikhawm kik uh a, Thomas zong a om hi. Kongteng kikhakin a om laitak Jesu pai-a amaute laizangah dingin, "Note tungah nopna om ta hen," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in Thomas kiangah, "Na khutme tawh hih lai lawng inla, ka khutte en in. Na khut zan inla, ka pangpi hong lawng in. Um lah nawn kei inla, um ta in," a ci hi. Tua ciangin Thomas in ama kiangah, "Ka Topa le ka Pasian aw," ci-in a dawng hi. Jesu in, "Thomas aw, nong muh manin hong um na hi hi. Hong muh loh hangin a hong um mite in thupha ngah ahi uh hi." Hih in ah Topa kammal hi. Kiamna nei ni. Topa lungdam ung. Tuni in ah nangma kammal tungtawn ah hih tengah Topa, ZCC pawlpi tawh nangma kammal thu nungta kikum ding hi ung. Kote laizang ah hong om la, kote tha in, kote pilna siamna in bangmah daih lo hi Topa. Kote kisap in ah nangma Kha Siangtho nasepna hi. Mikim lungsim hong lawng a, na kammal mal khat mal nih tungtawn teitei in ah hih a om mimal khat ciat kilambehna nong hihsak ding lunggulh in Topa Jesu min suang kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, i vekpi in ah tu kik ni ei. Hih munah a tangthu in zong i theih thei ding Thomas nuntakna kimu thei a, hih Thomas pen amah Topa Jesu nungzui 12te lakah khat, 12te lakah khat in ah hih tengah Thomas a lunghiang neihna kimu thei hi. A diakin ah hih tang 24 le 25na en lehang bang kimu hiam cih leh, a verse nong suaksak kik uh dia, 24na le 25na ah Thomas a lunghiang neihna kimu thei hi. Sim kik lehang, nungzuite kiangah Jesu a kilat laitak 12te sung panin unau, Thomas om lo hi ci maw? Thomas a om kei hi ci. Thomas a lawmte lakah kikhawm lo. Hih hun pen bang hun hiam cih leh Topa Jesu sihna panin ah a thawhkik khit. Sihna panin ah thokik in ah a thawhkik takteh nungzuite kiangah kilang. Nungzuite kiangah kilat, hong kilat leh a thawhkik khit takteh, hong kilat takteh, hong kilat laitakah bang ci hi, 24na ah Thomas a om kei hi ci. Thomas om lo. A bang hang om lo? Ute naute, hih munah bang hang om lo hiam cih leh Thomas in maw Jesu thawhkik ding lamen vet lo na hi hi. Bang hang na lamen vet lo ci thei hiam cih leh hih Johan laikhak sung en toto leng Thomas i nuntakna a tuam pianzia kimu thei. Hih Johan laikhak sungah, Johan a lian 11na sungah a nuihzak huai simsim lah a man ahi maw? Bang kimu hiam cih leh hih Johan laikhak sungah a lian 11na sungah, Johan a lian 11na pen Lazarus sihna pana a thawhkikna. Hi na, Lazarus a sih laitaka Topa Jesu in Lazarus sih a zak takteh, na cih zai phot, na cih a zak takteh zan nih tam phot, paipah nai lo. Paipah nai lo na tua khit takteh Lazarus si hi cih za. Si hi cih za na Lazarus gal ding hong pai. Hong pai ina tua bang teng tawh nungzuite kiangah pai vo, Lazarus ihmu hi ci, ihmu a gen maw Topa Jesu in, ihmu hi, va pai ding hi hang ci. Tua le nungzuite in bang ci hiam cih leh, Rabbi aw, Sia aw, tu ma deuh in Judah mite in suang tawh hong den sawm uh hi lo ahi hiam? Tua lamah pai kik veve ding na hi hiam? A zan deuh ah pen Topa Jesu Judah, hih Judea gamah pai leh bang ci, a thugen kisang thei lo, suang tawh kiden lup sawm. Tua khit takteh Lazarus si hi cih za, si hi cih za Lazarus bang ci hiam cih, va pai dih ni ci inah, Lazarus ihmu hi ci a nungzuite kiang gen inah pai ni a cih leh nungzuite in letkhan zo lo bang ci, Sia aw, nang nung deuh inah hong kiden lup sawm hi. Tua pai kik veve ding maw? Tua bang teng tawh Topa Jesu in sawh tuan lo inah pai ding hi hang ci inah hong gen tak ciangin ah, tang 16na ah, Johan a lian 11 sungah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Thomas Didymus, hih Thomas tuni a i gen ding pa maw, Thomas Didymus a kici pa in a lawm nungzuite kiangah amah tawh, amah a cih kua hiam cih leh, Jesu tawh a sikhawm dingin eite zong va pai ni a ci hi. Hih kammal pen bang hiam cih leh, a um lua hi lo hi, a zahpihna. I siapan, i makai pan hong sawl tantan eite pai vo. Amah tawh sisuk khawm dingin ah va pai ni. Thuman, a khel pian ei ve hih pa kammal zat maw. Topa Jesu kiangah, pai vo ci tantan eite va sisuk khawm ni ci a, a langbawlna khat a, a kampau giaugiau khat. Ei lak a bel hih dan kampau giaugiau hong kimakaihte hih dan a, a lehpau giaugiau khawng kiom thei ven maw. Ei lak a bel om khol lo kha thei maw. Hi in ah mimal cihte tua dan a kiom thei ci ni maw. Tua dan a a khelpau pian khat a om mi khat hi. Hi in ah tua bang teng in ah hih in ah bang lak Thomas i Topa Jesu tawh a kimuh sunsun, ama min a kidawk sunsun nate pen pi muh nading bangci dia, khami khol lo maw. Khami khol lo in ah tua banah koi ah hong kimu thei lai hiam cih leh, Johan sung mah a lian 14na ah en lehang i ngahngah ahi. Tua bangci hiam cih leh Johan a lian 14na tang 1na pan en lehang, Jesu in ah nungzuite kiangah thu vaikhak ta. Jesu in, note na lungkham kei un. Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi a om hi. A om lo hileh kong gen khin zo ding hi. Note om nading mun bawlkhol dingin ka pai ding hi. Va pai-in note ading mun ka bawl khit ciangin kong pai kik ding a, ka omna munah note zong na om theih nadingun ka kiangah kong la ding hi. Tua khit takteh Topa Jesu in nungzuite a muanluatna a kam nunung pen bang uh ci, tang 4na, ka pai nading mun na thei uh a, a lampi zong na thei uh hi. Nungzuite aw, ka pai nading thei uh teh, a lampi zong thei uh teh ci. Tua leh tang 5na ah Topa Jesu in thei uh teh ci. Tua leh nungzuite lakah khat in, Thomas in hong dawng. Thomas in ama kiangah, Jesu kiangah maw, Thomas in Jesu kiangah, Topa aw, na pai nading mun thei lo ka hih manun a lampi bangci thei ding ka hi uh hiam a ci, ci. Tua ma Topa Jesu in ka pai nading thei uh teh ci a lungmuan ci phiauphiau maw. A hiang Thomas in bangci, Topa aw, nang ko pai ding, na pai nading ka theih lohpi uh, na pai nading hong hilh hi. Thomas in Jesu tawh a kithuahthuah hang, Jesu thugente pen man taktak mel nai lo maw. Nang ko pai dihdih ding, na pai nading hong hilh in. Tua bang teng khit takteh Topa Jesu in hong dawng kik. Topa Jesu in ah bangci bang hong dawng kik hiam cih leh, i neucil pan i lot ngahngah ahi. Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna lak ka hi hi, kei hong suang loin kuamah in Pa kiang tung zo kei ding hi. Thomas kiangah gen ahi ve. Thomas in dawng kik bang cihna bangmah kigen lo. Thomas lungam. Jesu in, note om nading va bawl ding hi. Topa nang ko pai ding. Thomas in ah, delay cihna bangmah om nai lo maw. Tua bang teng tawh hun hong pai toto. Hun hong pai toto in ah bangci, Topa Jesu hong si. Hong sih takteh nungzui teng zong tai kek ngeingai ci ni. A hiang ni thum ni khit teh hong thokik. Hong thokik in ah nitak masa pen ah hong thawhkikna pan ah hong thawhkik khit takteh bangci, Topa Jesu a lunghimawh mahmah hi. Nungzuite kiangah hong kilak. Nungzuite kiang hong kilak takteh kua om lo cia tua Lai Siangtho simna ah? Thomas om lo. A bang hang om lo? Jesu thawhkik ding pen lamen lo hi mawk ahi ve. Tua ama kilakna sunsunte ah zong Jesu pen um lo mai ahi ve, tel lo mai ahi ve. A kum thum bang kithuah mah. A hiang Thomas in bangci, tel taktak ei cihna Lai Siangtho kimu lo hi ei. Ama i kammalte i sim kik takteh lunghiang neihna, nang ko pai ding maw Topa? Lunghiang neihna. Hi in ah hong thawhkik takteh Topa Jesu Thomas kiang, nungzuite kiang hong kilak takteh, Thomas, Didymus om lo hi ci. Om lo. Thomas om lo. Bang hang? Jesu thawhkik ding um lo. Lunghiang nei, a hiang nei hi. Ute naute, hih bang dinmun khawng i om khak khitkhiat leh dawai mahmah ding hi. Tuni in ah mimal kisit pha ding hi hang. Thomas zong Topa Jesu tawh kum thum bang kithuah hi. A hiang lunghiang nei in ah Topa Jesu na tel taktak lo hi. Hi in ah tua hong tel taktak lote bangci, i Lai Siangtho in ah, a banah sim lehang, 24 ci leng 25na ah, tua ahih manin nungzui dangte, Topa Jesu kilak a a om tengin maw, nungzui dangte in Thomas kiangah, Topa ka mu zo uh hi, a ci uh hi. Nungzui dangte Topa Jesu kilak laitak a om ahih ciang bang ci, Topa Jesu thokik ta hi ci lungnuam lo ta. Tua ahih ciang Thomas a muh phet uh a, ko Topa ka mu zo uh hi ci a teci pang phei. Tua khit takte Thomas bang ci dawn hiam cih leh, Thomas in nungzuite amaute kiangah, a khut sunga siktu kilh mate mu in, tua a mate sungah ka khut mete guanga ka khut tawh a pangpi ka lawn tektek mateng ka um kei ding hi. Up lo ci ta, um lo ahih lam hiam kilang ta maw? Um vet keng. A khut mate lawng ding, a khut me bangah ka khut me khum ding, a pangpi ka lawn mateng um vet keng, um keng. A up lo, a um lo taktak ahihna hi teng hong kilang ta. Um vet kei ing, um vet keng, um zo vet keng. Jesu thawhkik ding pen, Jesu pen a um vet lo mahmah nei mawk hi. Tua ahih ciang a lawmte lungmuang khamuang in a om laitak bang ci, ko Topa mu zo ung a cih laitak in ah Thomas in bang ci, amah lungsim sung kisai ziahziah. Ken um vet keng ei, kei ka cih nang thei keng, um vet keng ei. A lungtang khauh mahmah, khauh mahmah lai na hi hi. Ute naute, tuni in ah nang i nuntakna ah e, hih dan dinmun, Jesu tawh kizom kha taktak nai lo, up taktakna, pianthak taktakna om nai lo in ah, a iang a thu sungah mate, a huampi a kihelhel ciang khawng nei kha hiam? Na lungsim tawngah uplahna, muanlahna, gospel lungdamna thu in na nuntakna zong hong khel zo ngei lo a, kilamdanna om ngei lo a, uplahna, muanlahna tawh a kidim den nei kha hiam? Tuni in ah Thomas in hong hilh hi. Thomas zong tua dinmun na tung kha hi. Kum thum vilvel bang na tawci kha hi. Hi in ah nung in ah, laibu khat ka sim khak, a lungdam huai la hi, a dah huai khat, thu khat bang om hiam cih leh, hih USA tennis siam mahmah a kigen Andre Agassi ci a, tua pa hi in ah, tua pa i a lai gelhkikna ah bang ci hiam cih leh, a thulu tungah My Secret Life ci in ah, ka nuntakna thusim, mite hong theihpih loh ka nuntakna thusim ci ni maw? Tua gen in ah, tua pa pen hih leitung bup ah tennis a siam pen giat vei su bang a ngah ci ni maw? Giat vei. Giat vei in ah, mite in a hi ciat takte a laisai hih pa bel nak hanciam in ci, tennis bel uk mahmah ding ahi ve maw, ci a kithei ding. Hi in ah tua pa genna bang ci, ken tennis uk lo hi. Ken tennis it lo maw? It lo hing, uk lo hing. Ka suah ma kipan ka pan tennis leitunga siam pen dinga na ngaihsun khol a tua hong panpih gawp man hi ci. A iang kei tennis uk lo hi. Mite in lamdang sa, a bang hang uk lo in ah, a bang hang leitunga minthang pen dinmun tung ci. Tua pa genna bang ci hiam cih leh, ka suah ma in ka pa in ah tennis siam pen dinga ngaihsun khol khin ci. Tua khit takte kum 7 ka phak takte hong practice sak tennis kuan khawh. Uk lo lo mahmah ka hih ciang ka ban kham, ka pa heh ding, la dah ci. A iang tennis kimawlmawl, kimawl in ah khat veivei kineih in ah deihtak a tennis pen beng khia in ah a huang pua. A huang pua khawh lengsak veva ing ci. Tua kal ah ka pan a tennis a va top takteh, tua kal minit 4 bang tawlnga kha in ah kei a ding ah nuam mahmah hi ci. Hi in ah ka pan tennis a uk a siam pen dia tua bang ah hong pattah to, hi in ah hong pattah to. Hi in ah kei zong ka pa ka lungkimsak nopna tawh deihtak a hanciam ing ci. Hi in ah tua bang teng tawh tennis a siam pen a ngah hi. A iang tennis pen, I don't love tennis ci maw. Tennis pen uk keng ci. A siam pen, mi khempeuh pen, oi, hih pan tennis uk taktak in ci. Tennis nak uk taktak ding hi. Nak it taktak ding hi. Ciam a pua a muten ngaihsun kha ding. Ute naute, hih in bang hong hilh hiam cih leh, tuni in ah hih tennis siam mahmah pan zong tennis kimawl zia ding teng thei vaw. La siam takpi mah vaw. Bangci leng bangci hih ding cih thei. Ahi hang a poimawh pen in bang hiam cih leh tennis taktak tawh kizop taktakna, it taktakna om lo ama tungah. Tua pen mipite'n a siam mah sa lel ding e, a uk takpi mah sa lel ding e, mipite'n kuaman theihpih lo. Ahi hang amah a uk lo nei khikhe. Tuni-in ah i Khristian nuntakna zong maw, Topa i sung hong teng a, it pen mate, it pen hi lo. Ahi hang a puatham dan a, a siam, a skill a, a siam khikhe ciang i hih ding dahuai mahmah hi e. Tua bangte pen hih tennis siampa zong a sih dong phial a, My Secret Life a cih mah bang a, mi hehpihhuai khat suak lel e. Ahi hang siam cih taka siam. Tuni-in ah Jesu nei taktak lo a, lunghiang neipi ah i om om khak leh hih pa mah bang lel ding hi hang. Mi hehpihhuai mahmah khat suak ding. Ahi na, lungnopna nei kha lo, a kinei suak kha ding. Tua bangin ah lunghiang nei ahih manin ah Thomas, tuni-in ah ute naute, Thomas in ah, oh, ka muh ma dong um kei ning ei ci-in ah Jesu lunghiang nei khikhe na hi hi. Tuni-in ah tua tawh a lungdamhuai thu ah tua tawh Jesu na khawl lo hi. Amen. Thomas banga lunghiang nei mite maw, ute naute, Jesu in hong veh lai hi. Amen. Topa in ah tua banga lunghiang nei mite a hun hong pia lai in ah Jesu in ah Thomas hong veh kik lai hi. I Lai Siangtho a banah sim leng bang ci hiam cih leh 26na pan, tua nung ni giat khit ciangin inn sungah nungzuite kikhawm kik uh a, Thomas zong a om hi ci. Topa minthang ta hen. Kongteng kikhakin a om laitak Jesu hong pai a, amaute laizangah dingin, note tungah nopna om ta hen a ci hi. Topa minthang ta hen. Hih tengah a bang hang ni giat ni khit ciangin ah Jesu nungzuite kiangah hong kilak hiam? Ni giat ni khit teh ci ve maw? Ni giat ni khit takteh a nungkal a Topa Jesu kilak khin nungzuite kiangah. Tua zawh kal khat ni giat ni khit takteh bang ci? Topa Jesu hong kilakin i Lai Siangtho ciaptehna bang ci? Hih hunah bang ci? Hih hunah Thomas zong a om hi ci. Ute naute, Jesu nungzuite kiangah hong kileh a hong kilak kik laina pen maw, Jesu in ah Thomas lungdaihna, lungmuanna, khamuanna pia nuam hi. A lunghiang nei Thomas Jesu in hong veh kik lai na hi hi. Nungzuite kiangah bangin Jesu kilehsak kik hiam, ute naute? Mi khat bekbek, a dangte om mah vaw. Ahi hang a masa in ah Thomas om lo ahih manin ah Thomas hong kileh kik. Tua khit ni giat ni tak ciangin ah Jesu Thomas kiangah hong kileh kik ngaungau na hi hi. Ute naute, tuni in ah na upna mate, Topa na muanna, na gupkhiatna ahi phial zongin ah, Topa na muanna, lunghiang neihna a om leh Topa tung ki-ap in. Tua in ah Jesu kilehsak kik lai hi. Ni giat ni khit takteh Thomas bekbek hangin ah Jesu a kileh kik mah bangin tuni in ah Jesu in nang hong vei hi. Jesu in ah nang tektek hong vei in ah tuni in ah hong kileh kik. Ama i gupkhiatna thu hong zasak kik lai nuam. Na lunghiang neihna mun tektek Jesu in ah, hih teng hi ei, na tel lohna, hih teng hi ei, kei nong muan ding a kisapna ci-a hong telsak nuam lai hi, ute naute. Jesu in hong veh lai hi. Nungzui a mangthang khat bekbek hangin ah Jesu kileh kik. Tua khit takteh Luka lian 15na bang ci? Tuu 99te om napi khat a manthat takteh bang ci? Tuucingpa in ah 99te nusia in ah a mangthang khat pen va delh hi. Bang hang? Hih pen i Topa lungsim ahi hang hi. Topa in a mangthang mite hong vei hi, ute naute. Kei kikhel thei nawn kei ning, kei kilamdang nawn kei ning, ci-in ah na lungsim tawng nangawn ah na om laitak, ute naute. Kei mite in zong cimtak ta. Pawlpi sungah zong kei hong kicimtak pen hi ta, hong ki-en giaugiau, lamet bei pen ci ni maw. Lamet bei pen kei kikhel thei nawn ding maw, i nu i pa, i thunget zong thadah ta hong kici mun, dinmun pen a kei a om ta hing ci a na om khak le ute naute, mite in hong cimtak kha phial mah inteh. Pastor hoih penpen ten zong cimtak phial kha mah inteh. Ahi hang hong cimtak ngei lo maw? Jesu om hi ei. Jesu in bang ci, 99te nusia in ah na hong delh lai hi ei. Jesu in ah nungzuite a dangte om mah vaw, Thomas a om loh tak ciang ah ni giat ni tak, ni giat ni khit takte na hong Thomas delh in a pai tautau mah bang ah tuni in ah na lunghiang neihna mun ah Jesu in hong veh lai hi ei. Amen. Jesu in nang tektek hong veh hi. Nang tektek lunghiang nei nawn lo a, amah muang a, ama thu sungah nungta, gumpa le honpa sang a, Topa Jesu tawh na kalsuan khop ding ama i hong veina hi, ute naute. Jesu in tuni in ah lungdamna thu sungah amah ngiat in ah Luka lian 19 sungah kiko in bang ci, kei in ah a mangthang mite zong ding le bang ci, hon dingin ah hong pai ing, kei hiah om ing, no koi ah om nei uh hiam ci in ah Topa Jesu kiko hi. Tuni in ah tua kikona mah zong ute naute, i pawlpi sungah i Topa kikona mah hi. Kei hiah om ing, no koi ah om nei uh hiam? Kei no hon ding, zong ding le hong honkhia dingin ah hong pai ing. Hong zuan un ci in ah Jesu in ah amah kikona tuni in ah Thomas tung ahi zongin ah tuni in ah a hun a hun in ah eite tungah Jesu in hong zasak, hong sam na hi. Topa minthang ta hen. Tua bangin ah Thomas kiangah hong kilak khit tak ciangin ah Thomas kiangah, note tungah nopna om ta hen. Mitkha bangah bawl leng khan sungah nungzui teng om ta, Thomas zong hong om ta. Khan kikalh cip, Jesu thakhat thu hong kilak. Thomas zong om ta in ah Jesu in ah, note tungah nopna om ta hen, a cihsa hi ve. A pai masak a, a yang bang ci, Jesu in ci kik, nopna nei nai lo pen khat om maw? Thomas pen pulung pulung lung sungah lunghiang nei lai a om. Tua pa kiang, tua zong om ahih ciang bang ci, note tungah nopna om ta hen, a ci na hi. Amen. Jesu in ah ama i veina hong genna, tua khit takteh note tungah nopna om ta hen a cih khit takteh Thomas hong maingal lian pah maw? Thomas kiangah Jesu in hong hopih ta, 27na. Tua khit ciangin Jesu in Thomas kiangah, Jesu in ah den a Thomas pau bakbak teng hong dawng ta hi ve hiah. Thomas kiangah, ka khut, na khutme tawh hih lai lawng inla, ka khutmete en in, na khut zan inla, ka pangpi hong lawng in. Um lah nawn kenla, um ta in. Topa minthang ta hen. Hih munah Thomas in ah a khutme lawng, a pang lawngin a khutme vangah ka khutmete khum a, tua ka hih madong um kei ning ci-in ah nungzui dangte kiangah Thomas i genna hi. Thomas i genna pen Jesu in na thei in ah, hih tengah Jesu in tua ngetna pen na dawng ta, na dawng ta in ah, ka pangpi en in, ka khut en in, na khut la inla ka pang lawng in, na khut khum in. Thomas in, Jesu in ah Thomas kiangah kilak ngiat ta, pumpi in ah hong en in, hong lawng in, na lunghiang nei lai leh hong lawng in, hih ka pumpi in ah nang a dingin ah a liam hi, ka khutte in ah nang a dingin ah a liam hi, hong en in, nang a dingin ah si takpi hing. Na mawhna hangin ah kei si takpi hing, hih ka pangte lawng in, hih pen nang a hi, nang hang hi, na mawhna hang hi ci-a Topa Jesu hong kilak kik na hi hi. Ute naute, tuni in ah Calvary singlamteh i mukha hiam i nuntakna ah? En in, Pasian Tapa, mawh nei lo Pasian Tapa, nang le kei mawhna hanga hong sipa, a kikona na za kha hiam? Pa aw, Pa aw, ka Pasian, ka Pasian aw, a bang dingin kei hong taisan na hiam ci-a kikona na za kha hiam? Bang hangin ah Pasian in taisan hiam, ute naute? Nang le kei mawhna a tungah kisot takteh, Pa in mawhna en thei nawn lo in ah, nang le kei mawhna Jesu tungah a kisut takteh, ka Pasian, ka Pasian aw, bang ding ka hong taisan na hiam ci-a kiko hi. Nang le kei mawhna tangna a thuak Jesu hi. Tua khit takteh bang ci hiam cih leh, a gei-ah mite in zahpih hi, pa mimawh hi ci-in a zahpih laitak, amaute mawhna na maisak in. Ute naute, tua kikona na bilkha na za thei hiam? Na mitkha na mu thei taktak na hiam? Lai Siangtho in teltak a hong gen hi. Nang le kei mawhna dingin a kikhaipa, Calvary mual tunga sipa, na mu thei taktak a, na taksang thei taktak na hiam? Na taksang thei na taktak na hi kei leh hih tengah Jesu in deihtak hong gen kik in ah, ka pangpi lawng in, ka liammate lawng in, hih natna nang hang hi, na hong up lah leh hong sawk in, hong en in ci-a Jesu in ah Thomas kiangah a gen mah bangin ah tuni in ah nang le kei tungah hong gen hi. Hih in ah Jesu hong vehkikna hi, ute naute. Jesu hong vehkikna hi. Tua bangin ah a cih khit takteh bang ci Jesu in, um lah nawn ken la, um ta in. Khum mahmah maw. Um lah nawn ken Thomas. Um lah nawn ken. ZCC sunga om lunghiang neite, a lunghiang nei khat le nih i om khak leh um lah nawn ken. Na mawhna tangna Jesu si khin hi. Muang lah nawn ken. A liammate nang hang hi. A liammate naitakin en leteh nang hang hi. A khutma pawnte nang hang hi. Um lah nawn ken. Um ta in. Tua kammal mah Jesu in tuni in ah nang le kei tungah um lah nawn ken la, um ta in ci-in ah Jesu in hong gen hi. Amen. Tua bang teng khit takteh Thomas in ah Topa Jesu Gumpa le Honpa hong sang hi. Topa minthang ta hen. Bangci bangin ah Thomas in hong dawng kik hiam cih leh, a banah sim leng 28na panin ah, tua ciangin Thomas in Jesu kiangah, ka Topa le ka Pasian aw, ci-in a dawng hi. Topa min pha om ta hen. Um lah nawn ken la, um ta in ci-in ah Jesu in ah Thomas kiangah gen khit takteh, Thomas in zong, ka Topa le ka Pasian aw, ka Topa le ka Pasian aw, ci-in ah lungsim kingiamkhiat takin ah Jesu a kam ngiat tawh hong pulak in ah, a lungsim tawh hong um in ah Jesu Gumpa le Honpa hong sang na hi hi. Hih munah lamdang ka sak ah, hih mun ka sim tak ciangin ah Thomas i kiphatsakna mah de, ka lawn tektek ma dong, a liammate ka lawn tektek a, a pangpi lawng in ah, a khut liamma, a vangah ka khut mete ka khum tektek ma dong, um nawn kei ning, um kei ning, ci-a Thomas i ngetna hi. Tua ngetna tektek pen Jesu in Thomas i ngetna banga tuma i simna hong dawng ahi ve maw? Ka pang lawng in, ka liamma ka khut me lawng in, ci Jesu in. Tua le Thomas in lawng a ci a, i Lai Siangtho sungah Noah te zong na sim ciat le uh teh, lawng ci lo ahi ve maw? Lawng lo in ah, lawng se lo a bang ci? Ka Topa le ka Pasian aw. Ka lawn tektek ma dong um kei ning a ci pa ahi ve maw? Lawng hi ci lo hi a Lai Siangtho in. Bang hang lawng tek, ka lawn tektek dong um kei ning a ci pa in ah, bang hang lawng tektek lo a um hiam, ute naute? Bang hang hiam cih leh, Jesu tawh hong kimuh taktak teh kicing lua. Lawn tektek kul nawn lo. A liammate kei hang taktak ei. Kei mawhna hang taktak ei. A pang liammate kei mawhna hang hi taktak ei ci-a lawn kul nawn lo zah donga Jesu a muh bek kicing lua ta na hi hi, ute naute. Ute naute, tuni in ah Thomas bangin ah na kiphatsak hun om kha ding, suang lungtang bangin ah, tua cih dong, tua ci ngei kei inteh na cih khak hun om kha mah ding hi. Ahi hang Jesu tawh hong kimu photphot in. Hong kimu photphot leteh tua khempeuh hong tuisuah ding hi. Hong tuisuah ding hi. Hih tengah Thomas Jesu tawh hong kimuh takteh a pau bakbak teng, mate, a uplahna teng, a suang lungtang teng hong tuisuah in ah, ka Topa le ka Pasian aw, hong ci thei na hi hi. Tuma lai in ah, Yangon a sangkah lai in ah, Lai Siangtho sangkah takteh mi khempeuh piangthak a kikah hi tuan lo maw? In ah, tangval no pawlkhat zong in ah hilap lua mahmah, piatsi lua mahmah i ciang Lai Siangtho sang tung le hong kikhel tuam khak leh, ci-a a kikha zong honkhat om ahi ve. Pasian na sem pah hen cihna hi tuan lo, hong kikhel zaw ding, Pasian tawh hong kimu ding ci-a a kikha zong pawlkhat om maw. Tua bang kawmkal ah Lai Siangtho sang ka hi in ah, tua leh pawlkhat, tua dan sang naupang khat hong om kha ci ni maw. A ut ut a tai lian, sang hong tung leh hamsa hong tung, a ut bangbang a ngap maw cih taikuat khawng zon ding sen a hong om. In ah a nu le pa'n zong hih pa pen ko ka cih nading uh ka theih nawn lo, ka tapa uh. Tua a cih nading uh a theih nawn loh pen sang puakte zong siate'n cih nading uh theih nawn loh mah hong suak ci ni maw. Baih hong sa lo. Baih hong sa lo in ah, ahi zongin ah tua kawmkal ah hih Sani ni, Nipi ni cih khawngte ko huiza tract hawm thei maw, huiza hawm in ah. Tua leh ka lamet vet lo uh Topa, ni khat huiza ka hawm uh leh amah zong na hawm seisai. E, nang a bang ci, nang huiza hawm seisai. Topa pen bang ci, hong dawng kik in ah, kei tang in ah Jesu si takpi ven. Ka mawhna tang in ah Jesu si takpi ven ci in ah, a khitui luang in ah, Jesu in kei hong it takpi ven. Ka mawhna tang in ah Jesu si takpi ven. Kei hih huiza hawm pen kei hih theih sunsun hi ven ci in ah hong gen. Hi in ah mite muhna ah hih pa kikhel ngei nawn ken ci ei. Hih pa khauh bekbak den ken ci ei, baih ngei ken ci ei. Kuaman khel zo nawn kei ni cih laitakin kua bekin khel zo, ute naute? Singlamteh bekin khel zo hi. Jesu kei tang si takpi ven. Ka mawhna tang si takpi ven. A lungsim khauhna khempeuh tuisuan in ah a kikhelna hi hi. Ute naute, tuni in ah eite i kikhel nading, eite hong khel ding pen Jesu singlamteh bek hi. Jesu um lah nawn lo a, i muan taktak a i leh tua in eite hong khel zo na hi hi. Hih munah Thomas in bang ci? Ka Topa le ka Pasian aw. Thomas i kammal, ka Topa le ka Pasian aw. Dena i gen, Thomas in ah, dena Johan a lian 14-nate ah, aw Topa, nang ko pai ding? Ko nang pai nading ka theih lohpi uh, nang ko pai ding? Topa Jesu in dawng kik, keiman lampi ka hi, nuntakna lak ka hi, thuman thutak ka hi, kei hong suang loin kuaman Pa kiang tung zo kei ding hi. Tua pen a tel lohna hun, hunpi khat hong paito ta hi ve maw? Ahi zongin ah hih Lai Siangtho munah bang ci, hong tel ta, ka Topa le ka Pasian aw. O Jesu, nang in ah lampi taktak hi ci, thuman thutak taktak hi ci, nuntakna lak taktak hi ci. Thomas i lunghiang neihna, a dotna khempeuh, aw Topa, nang ko pai ding ci-a a lunghiang neihna khempeuh hih munah hong bei in ah bang ci, ka Topa le ka Pasian aw. Tuni in ah ute naute, na nuntakna pan lunghiang nei lai-a na om khak a, Topa Jesu tawh kizopna taktak na neih khak nai kei leh Thomas in hong hilh hi. Thomas zong nang bang, tua bang mah in ah na tuak ngei a, ahi zongin ah tua khempeuh Jesu tawh hong kimuh takteh tuisuan bang ci, ka Topa le ka Pasian aw, a ci thei na hi hi. Amen. In ah hih munah Thomas bek hi lo in ah, Thomas, Jesu in ah ei a ding zong lampi hong honsak hi ei. A banah simsuk lai leng bang ci hiam cih leh 29-na ah, Thomas in ka Topa le ka Pasian aw cih khit tak ciangin ah 29-na ah Jesu in, Thomas aw, nong muh manin hong um na hi hi. Hong muh loh hangin a hong um mite in thupha ngah ahi uh hi. Topa minthang ta hen. Ute naute, tuni in ah na lunghiang neihna pan Thomas bangin Jesu na mit tawh mu kha lo, lawng kha lo mah ding hi teh. Ahi hang Jesu in eite adingin ah lampi hong honsak lai hi. Bang ci hiam cih leh bang, hih munah, Thomas aw, nong muh manin ah, nong muh manin ah hong um hi teh. Hong muh loh hangin a hong um mite in thupha ngah hi. Ute naute, Jesu i mit tawh mu kha hang, ahi hang Topa kammal in teltak nong genna, i mawhna tangna si-in, i mawhna khempeuh Calvary mual tungah pua in, ama tungah kisuan in, Aman ah i mawhna tangin ah liamna thuak, sihna thuakin, sihna panin ah han ah ni thum sung kivuiin ni thum ni khit takteh thokik ci a um a ahih leh, tua banga i muh tektek se lo hang, Thomas banga i muh tektek se lo hang, Topa kammal hi ci a lungmuang khamuang taka i up le bang ci, Topa Jesu in thupha ngah na hi uh hi ci. Topa minthang ta hen. Tun ah tua in ah tua thupha taktak pen Jesu in na tel hi ei. A bang hang Topa Jesu in kei hong umte thupha ngah hi uh teh ci ei tam? Lamdang na ngaihsun ngei uh hia? I leitung mit tawh hi le pen thupha ngah cih pen misenpi pian, mate, sum le pai khawng nei ding, cidam ding, hau khiukheu ding, pilna khawng nei ding hi leh, mawtaw thak khawng, inn gol pipi, mansion pipi khawng nei ding leh a lei sai thupha ngah ei ci ve maw? Leitung a pualam pan tamzaw in, a pualam pan bek hi lo, tuaten a sung zong lawh ta maw? Tapidaw ten zong khat veivei i ki-et, tapidaw sung nangawn, oi, thupha ngah i cih, i cih takteh a nuamsa, a hau, a pil, a siamte bek, tuate peuh hong suak thei e. A hiang Topa Jesu in bang ci? Kei hong umte thupha ngah hi uh teh ci. Topa minthang ta hen. I hihna bangpang tawh Jesu i up taktak leh, zawngin hau zong, damin dam kei zong, Jesu na neih taktak leh thupha ngah cih pen Jesu in hong gen hi. Ina, a dam lote khawng thupha ngah lo ding khawng a kituat pah leng, ahih kei leh a zawngte khawng thupha ngah lo ding a kituat leng, tua Jesu ah tua kilehbulh hi kha thei ding maw? Ina, Topa Jesu in ah Luka a lian 16na mate, gentehna mah, sumaupa le Lazarus mah mate. Leitungah Lazarus bang tua laitak kei bang mu kha leng, ei teng mah in mu kha leng thupha ngah kei taka ei ci ding hi ve maw? Mihaupa i sabuai nuai kia tawma om. A pum tungah mate, cithak tawh mi kih a om. A laisai thupha ngah kei taktak ei ci huai mahmah. Sabuai nuai kia tawma om. A hiang hih pa i thupha ngah lam koi pan hong kilang? Aman Jesu na nei hi khe. Vantung tun tak a, a sih tuak khit uh takteh bang ci? Sumaupa en bela om ina, sumaupa na bang ci, mihaupa na, Pu Abraham aw, na anga om Lazarus tui tak khat bekbek ka lei ah hong taksak in. En pen a nei. A thupha ngah, Lazarus thupha ngah taktak ahih lam pen vantung pan hong tel mahmah mawk hi. Ute naute, Jesu in zong thupha ngah a cih teh, thupha ngah amah nei a ahih leh tawntunga hi mawk ahih ciang mate, thupha ngah hi uh teh a cihna hi hi. Hih bawl pen bang ina ngaihsun leng thupha, leitungah i nuntak sung pen hih a mai dingin tuat leng zong zai lo lai ve maw? Lai Siangtho gen bang leh kum 70, kum 80, Late nambat 90 sungah a gen bang leh kum 70, kum 80 kinungta thei. Tua sungah hau kengkang, nuamsa kengkang na Jesu i phawk kei khak leh bang ci? Ei pen hih kiukeu sungah omin kiphasak khiukheu maw? A hiang hih a ban, a tawntung pen guai, hih ciang bek cih bang lo ye, eternity mate, eternal pen hih ciang bek cih bang lo bang ci? Pai, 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 kawm le suak, mong nei lo. Mong nei lo. Tua munah Jesu tawh i mankhop theih nadinga hih munah bang ci? Jesu um a, i lunghiang neihna pan, aw ka Topa le ka Pasian aw, a ci thei mi in bang ci? Thupha ngah. Topa Jesu in tel lua mahmah i cia, thupha ngah hi a cihna hi. Topa minthang ta hen. Ute naute, tua hi i thupha ngahna. Topa in ah amah i tel taktak a ahih leh tuni in ah i lunghiang neihna pan amah zuan a ahih leh thupha ngah hi hang. A hiang lunghiang nei pipi a, Jesu hanga bangmah na nuntakna ah lungmuanna a om nai kei leh ute naute, bangzah in ah mite zahtak mitmuhna ah, bangzah in ah sum nei, bangzah in ah hau cidam in na om zong na ute naute, Pasian muhna nang maw thupha ngah lo. Ahi zong na Jesu na nei ahih leh Topa Jesu in bang ci? Thupha ngah, thupha ngah. Amen. Bang hang? Jesu pen a go a gam hi ta. Ina tuma kum 1, kum 2 dektak bang, kum 1 hi ta in cin, Tulsa a ka unu nungkum a hong nusia. hong nusiat ma in ah amah pen cancer hi in ah lupna tungah om cip ta. Lupna tungah om cip in ah tua leh ken zong va veh ci ni, Covid hong kipat teng tawh ka sang uh kikhak cip ta, va ompih. Ka veh hang in ah a gei a bel tucip thapai, aman zong mi deih thapai lo. Tua bang teng tawh zingsang takteh Lai Siangtho va simpih. Amah pen a lum dide, a guh bek om ta. Lai Siangtho kei thangahna devotion ka lak khit takteh paisuk Lai Siangtho va simpih. In ah tua khit takteh ni khat Late number 73 pana ka thangahna mahmah khat om in ah tua va simpih. Tua mun ka simpih khakna in bang hiam cih leh, Topa aw, ka pumpi zawngkhal kha mah ding a, a yang Topa in Pasian ka go ka gam kip muanhuai hi, ci. In ah, u aw, tu in ah na guh kia bek om ta hi. Ahi zongin ah i go taktak maw, nang tun piangthak khin ta ci in ah, i go taktak Jesu i neihna hi ei. Tun dam lete zong tua mah thupi pen hi ding hi. Tun zong dam thei dam lo thei ci lete zong tua mah hi. Ei pen mi hampha pen hi hang. I go taktak pen Pasian hi. Tua nei i hih manin ah nang a buai nading, lauluat nading bangmah om lo hi. Ka u in zong bang ci, ahi mah ve le mate, i go i gam taktak Pasian bek hi. Leitungah mang thapai lo hi hang maw. I go i gam taktak a nei ci, ci in ah ka nih un ah thangah mahmah hi ung. Tuni in ah ute naute, i lakah ka go ka gam taktak Pasian hi a ci thei nai lo i om khak leh tuni in ah Jesu aw za a, aw Topa, kei tangci mah ci ei, nang in ka go ka gam, ka Topa, ka Pasian hi ci ei, a ci thei ding in ah i Topa na kammal tungtawn in ah i tan ciat a ding in ah thupha hong pia ta hen. Ci ni, tawpna la ding in ah van hauhna. Bang e. Ai ve, guai tu in ah thungetna lamah mate pai in ah, tuni in ah, Pasian kammal i genna tungtawn ahi zongah mate, Topa kammal i genna tungtawn in ah, i vekpi in ah thu ngen to, thu ngen ngeingai in ah mate, mimal a ki-ap nuam, i lungsim pan ah ki-ap nuam, Topa nang in ah ka go ka gam hi taktak ta ci ei. A beisa in ah lunghiang tampi hong nei kha ing, a yang tu in ah hong mu taktak ta ing ci a, a ki-ap nuam i om leh zong mate, i lungsim ah ki-ap in ah, a Topa tawh kiho ngiat in ah i vekpi in mate, thu ngen ngeingai in ah a tawpna ah siapa i thupha piakna tawh i hun khempeuh a mansak hi ni ei. Topa Pasian, lungdam ung ei. Topa, nong hehpihnate kicin ah ka nuntaknate uh Topa ni in ah Topa, kote tanga nong sihna, kote tanga nong thuaknate khatvei, hih tenga Topa pawlpi mite tawh khatvei nong kikuppihsak manin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni in ah kote lakah Topa, a lunghiang nei lai, Topa a thatem lai ka om khak uh leh khatvei hong hopih kik inla, nang in ka go ka gam uh Lungdam ung Topa, nuam ngiat ung ei. Tuni in ah nangman na tapa zang in ah Topa, kote nong veh a na tungah lungdam kong ko uh hi. Hong veh Jesu aw, na tungah lungdam ung. Topa, nangmah ka neihna uh kote adingin ah ka gam ka go ahih manin lungdam ung. Tuni in ah Topa, Thomas banga a om lah ka om khak uh leh nangmah in ah hong veh inla, ka nuntakna vua, ka lupna tung vua a kipan Topa nangman thu hong gen ta in. Hong veh dinga nong zat na tapa hangin ah lungdam ung. A maban ah nangman kithuahpih inla, nangmah in ah kalsuanpih in hong zatsak semsem ta in. Tuni in ah itna tawh hong piakhia Topa, Pa Piangte innkuan i hong luikhiat khauhsuaite ne nung nangman thupha hong pia inla, pumpi taksa din cidamna hong hisak ta in. Sung le lai tawh kilemte hong suaksak ta in. Jesu min tawh na hehpihna kong ngen uh hi. I Pa Pasian hong itna, a hehpihna kicing tawh hong it tawntung in ah hong hehpih in, a tawntung ah hong veh den i Topa Jesu i hehpihna le eite hong makaih lam hong pi a, lam hong lak tawntung Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtakna in tuni a hong kikhawm mimal kim tung le ZCC Dimawi pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, amen. Lungdam hang ei, Topa thupha.